Bokajan SA pathu aklam along Assam Gujarat Culture Convergence 2021 kechengpon. Phre niphai 7 arni Bokajan SA pathu aklam along Assam Gujarat Culture Convergence 2021 amei arni kangsam porphai 7 apor malom pen kechengpon. Labangso Assam Gujarat Culture Convergence 2021 amei Phre niphai 7 pen Phre niphai 10 niphli an biponji. Patumi labangso amei along MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, MAC Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar Rai, MAC Mukut Mahanta, Robi Rongpi, Lokhiram Rongpi, Mukut Terang, DIG Hunaman Singh Rawat, CRPF officer RK Sharma, Bokajan MB Chairman Binod Kumar Shah pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi Assam Gujarat Culture Convergence 2021 amei kepangchengpon along ardi pidun. Patumi labangso Assam Gujarat Culture Convergence 2021 amei along kechengsi Gujarati akekan paklangpon pen Karbi, Assamese, Rengma Naga, Bengali kelun kekan sitame chepaklangpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Dhentaghat Longmirjeng pathu aklam along ningkan esek apharman football kepathu kechengpon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Dhentaghat Longmirjeng pathu aklam along Phre niphai 7 arni ningkan esek apharman football kepathu kechengpon. Patumi labangso kepathu kechengpon along aluhi aman pen chetongdun DSA maiphu Khogen Tisso, chunbang Suniram Timung, Dhentaghat KSA maiphu Rupsing Kro, chunbang Joysing Tisso, Dhentaghat ABSU pen Lotendra Basumatary, Ananto Basumatary, Sawat Terang, Koilan Rabha atum chetongdun pen labangso kepathu along ardi pidun. Patumi labangso football kepathu poncheng ateran atum lake Karbi Anglong Morning Star Football Association lapen Ajala Club atum angbongsi pathu ponlo. Karbi Anglong Morning Star Academy atum kepathu kethek parpik ajok Ajala Club atum aphan 3-0 pen parem ponlo. Adunthu patumi labangso kepathu pon along pining aningkan ke labangso football kepathu kepaphi ilong hup ke COVID-19 avur akeso ajoine si pangcheng longder chetlo pusi maiphu pen than pachini ponthu. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. আজি উদ্বোধনী খেলখন অনুষ্ঠিত হৈ গৈছে, অনুষ্ঠিত হৈ আছে। আজি সেই উদ্বোধনী খেলখন প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে কাৰ্বি আংলং morning star academy আৰু অজগলা দেনাঘাটৰ ক্লাবৰ মাজত। আজি উপস্থিত আছে আমাৰ আলহী হিচাপত বৰপেটাৰ কৰ্কান্থী সমষ্টিৰ বিজেপি মণ্ডল সমিতিৰ সম্পাদক চন্দন সিং ইতি ডাঙৰীয়া আৰু লগতে দেনাঘাট ক্ৰীড়া সন্থাৰ সম্পাদক, সভাপতিসকল আৰু কৰ্মকৰ্তাসকল আৰু লগতে দেনা লেন্সৰ সভাপতি সম্পাদক আৰু দেনাঘাট বজাৰ সমিতিৰ সভাপতি সম্পাদক আৰু KSA আৰু এপছৰ সভাপতি সম্পাদকসকল উপস্থিত থাকি আজি এই উদ্বোধনী খেলখন উৎসাহ উদ্দীপনাৰে চলি আছে। গতিকে আজি এই খেলখনত আজি আৰম্ভ হৈছে। গতিকে আমাৰ সকলো আমাৰ ক্লাব সন্থাৰ অন্তৰ্গত থকা 22খন ক্লাব আছে। এই 22খন ক্লাবৰ মাজত আজি লীগ পৰ্যায় অনুষ্ঠিত হৈছে, হৈ আছে। গতিকে অনুষ্ঠিত খেলখন বৰ্তমান চলি আছে আৰু সেইখিনিত আজি বৰ্তমান বহু সুন্দৰভাৱে চলি আছে। গতিকে আমি আজি এই খেলখন সম্পূৰ্ণভাৱে শান্তিৰে সফল হ'ব বুলি বিনম্ৰ সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইমানেই কৈ মই সামৰণি মাৰিলোঁ। ছাৰ, এইটো মানে বছৰি মানে এইটো খেলটো পতা হয় নেকি? বছৰেকত এইটো খেলত পাতি আছোঁ আৰু আজি এই ফিল্ডত আজি এই অনুষ্ঠিত খেলখন অনুষ্ঠিত হৈছে আমাৰ ধেনদাঘাট লংমিৰ্জেং কলেজ খেলপথাৰত আজি প্ৰথম অনুষ্ঠিত হৈছে। গতিকে আজি এই অন্ততঃ 60-62 দিনমান আমাৰ লীগ হিচাপত এইখন ফিল্ডত চলিব। গতিকে আজি উদ্বোধনী খেলে হৈ আছে। গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা সকলোকে এইখিনি জনালোঁ।